Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mister Malumbil ba Buletin Ukas Iban 18 Mac 2021. Batang berita, Sarawak enda kala nagang raban pengarap Kristian negeri tu ngena leka jaku Allah. Opis Kepala Menteri Sarawak nengah penerang media sehari tu tadi madah penemu Perintah Sarawak senentang pekara bekaul enggau pengarap endang baka dulu suba kenyau ari pegai Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud sebedau ditangkan Pehin Seri Adenan Satem enggau Gabungan Parti Sarawak GPS ke diatu betuaika Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Penerang nya madah, orang Islam negeri tu bebasaka Kristian lalu pia mega Kristian tauka pengarap bukai bela bebasaka pangan diri. Pekara tu terang dipeda nengah pemutus Perintah Sarawak nyaup pengarap bukai nengah Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor. Nambahka nya, penerang media nya madahka perintah negeri semampai ngetan sereta ngintu pemanah kaul pangan diri ba negeri tu. Beduduk ari pekara nya, pegai GPS pechaya rayat enda mudah tepawah runding enggau jaku achuk ti tau ngeruga pengelikun ba negeri tu. Ngalih ngagai berita Covid-19, Sarawak sehari tu ngerikod siti kes positif Covid-19 nabanka nyawa di Sibu alai penyampau kes nya diatu manggai ngagai 95 kes. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, kes nya nyadi ba siku indu ke beumur 58 taun ti diperubat ba Sepital Sibu. Pada 21 Februari 2021, ujian RT-PCR telah didapati positif. Keadaan kesihatan kes dapat merosot dan meninggal dunia pada 17 Mac. Kes tidak mempunyai komorbid. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak mengucapkan takziah kepada keluarga mangsa. Iya bejaku munyi nya ba aum media Covid-19 di Kuching sehari tu tadi. Iya ti mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah sehari tu mega Sarawak bisi 303 kes positif baru Covid-19 lalu penyampau semua kes diatu iya nya 13,413 kes. 101 di Serian, 57 di Bentulu, 47 di Sibu, 27 di Miri, 13 di Merabong, di Meradong, 10 di Kapit, 9 di Julau, 8 di Kuching, 8 di Sarikei, 6 di Sri Aman, 5 di Tanjung Manis, 4 di Bukit Mabong, 2 di Sebauh, 1 di Bau, 1 Belaga, 1 Kanowit, 1 Samarahan, 1 Selangau dan 1 Subis. Ba aum media tu mega, Datuk Amar Douglas madah ke UPS ia udah nganjung surat bekawal enggau pengingin negeri Sarawak deka meli vaksin COVID-19. Saya sedang menghantar surat pada hari ini kepada Yang Berhormat Khairy, memberitahu beliau bahawa Sarawak memang berhasrat untuk membeli vaksin. Sekiranya vaksin yang dibekalkan dari Kerajaan Persekutuan tidak dapat memenuhi jadual pemvaksinan kita di Sarawak. Di Sarawak kita telah menjadualkan bahawa by the end of August we hope the qualified and willing Sarawakian to be vaccinated, and that will depend on the capacity, that depend on the supply of the vaccine. Berita nangkan ketua bekawal ngau program Malaysia Prihatin ti keterubah yang diatur barenggat Upis Menteri Perintah Besai. Sapit Menteri Perengka Pengangkut Malaysia Dato' Hasbi Habibollah madah tujuh programnya diatur ianya dekat mai rakyat belak nemu nama reti proklamasi darurat ti bekawal ngau pengelekai COVID-19. Jadi proklamasi darurat ini di bawah perlembagaan, iaitu perkara 150 kurungan 1. Jika Yang di-Pertuan Agong berpuas hati bahawa suatu darurat besar sedang berlaku yang menyebabkan keselamatan atau kehidupan ataupun kehidupan ekonomi ataupun ketenteraman awam di dalam persekutuan atau mana-mana bahagiannya terancam, maka Yang di-Pertuan Agong boleh mengeluarkan suatu proklamasi darurat dengan membuat dalamnya suatu pengisytiharan yang bermaksud sedemikian. Maya berjakop berjadi ke programnya ke diatur di Kampung Bunga Raya, Limbang Kemari yang megak madah perintah besar udah ngatur macam bengkak cara dikena nyaup rakyat betapi engkau pengelekai pendemiknya. Macam-macam yang dibuat untuk membantu. Meringankan kepayahan rakyat semasa berhadapan dengan wabak COVID-19. Jadi kita ni kena ingat semua tu. Keprihatinan itu memang ada di pihak kerajaan. Jadi janganlah kita terpengaruh. Mungkin ada setengahnya perkara-perkara itu belum sampai ataupun the delivery itu yang menyebabkan terlambat. Berduduk hari perkaranya, ia minta bala tuai raban bangsa lengkas madang agai upis di Bekawal, nyemak bisi rakyat pegai sida empai nerima bantu kepatut. Berita di Sebuyau, Menteri Muda Infrastruktur dan Pemansang Penyangkai Kapal Temegah Kaban Kunsian Negeri Adun Sebuyau, Datuk Julahi Narawi kemari udah ngabas projek ngagak baru Dewan Kampung Lubuk Manta. Projek Transformation Menua Pesisir RTP Dun Sebuyau-nya berkena ke belanja RM400,000. Penatai ia maya tu dekat medak pejalai projeknya ti udah digagak naka 30% lalu dipelabak ketemu 7 Ogos 2021. Kontraktor syarikat Setia Jaya Maya Dirandau madah ke projeknya dekat digagak dalam kandang 8 bulan. Syarikat Setia Jaya Membina Baru Dewan Lubuk Manta projek bermula pada 11 bulan 12 2020 hingga 3 bulan 8 2021 iaitu selama 8 bulan. Semoga projek ini berjalan dengan lancar, dapat disiapkan dengan masa yang ditetapkan. Terima kasih kepada Kerajaan Sarawak kerana telah menyediakan kemudahan kepada rakyat Sarawak. Berita diterus Kabadun Kakus, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak, Dato' John Siki Tayai, udah ngabas 10 IT projek RTP Dun Kakus kena hari 3. Rintai 10 projek RTP Dun Kakus Tidi Abbas Dato' John Siki Tayai bakal kediayan ketua. Kelimpah harinya, Datuk John Sikitaya yang ngena awak sarinya berandau ngau tuai rumah encana sedentang taban endur sidang ngentak baru ti dilanggur dekat di pasuh bab projek RTP Dun Kakus. Nampung isi berita, sepenyampau 4,680 dos vaksin COVID-19 ke diungkup ngagai Sitak Bintulu udah datai di Kuching kemari. Vaksinnya dibayi company penerbai Bilun Raya Airways Ari Subang. Bilun kemai vaksin tu datai bab Padang Bilun Antarabangsa Kuching KIA pukul 5.20 lemai. Berita nangkan ketuk, pandemik COVID-19 sudah mai ubah serta pangkak kebesai ngagai penghidup mensia mayo bak selampur dunia. Dikena nagang penglekai penyakitnya, Perintah Sarawak dia benon cakah berjalan ke pengawak meri vaksin ngagai tiap ikut rakyat negeri tu dengan cara berenggat. Maya diranda ukas, tebal lagi rakyat madah ke diri endang nganti idar diri nerima vaksinnya, di megak bak sidak siti tanggung pengawak diri ke nyadi peranak negeri tu. Kami Syari Mohsen Al-Qadri, kami dah daftar untuk suntikan vaksin di dalam MySejahtera dan kami bersedia untuk mendapatkan vaksin dan kami menyuruh kepada seluruh warga Sarawak untuk register untuk dapatkan suntikan vaksin di dalam MySejahtera untuk kebaikan bersama. Kami dah mendaftar di aplikasi MySejahtera. Kami nak membantu kerajaan juga untuk memutuskan rangkaian jangkitan COVID-19. Hai, kami Zahamirul. Kami dah register nama kami dalam MySejahtera dan kami dah apply diri kami untuk mengambil vaksin COVID-19. Tujuan kami mengambil vaksin itu supaya kita dapat menjalankan aktiviti-aktiviti harian kita dengan biasa tanpa rasa takut, tanpa rasa apa-apa kerisauan. Jadi kami nak harap agar semua rakyat Malaysia sama-samalah kita mengambil vaksin untuk kebaikan kita. Lindung diri, lindung semua. Nakak tu dulu beli tinukasi ban bergulai ngau aku Meti Malombel ngau bala kru bilitin. Berita kesilik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS, jengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.